Ada sarang tawon sob. Nih sarangnya sob ada di sini. Sarang tawon bersarang di sini sob. Tuh. Ini sarangnya di lubang ini sob. Coba lihat ke dalam ya. Ada enggak? Sob. Mau coba saya ambil nih, memberanikan diri sobku. Ada sarang tawon saya habis pulang mancing nih. Mudah-mudahan ada madunya ya. Aduh, susah. Ternyata di dalam nih. Susah sob. Aduh. Baru pertama kali ini saya ngambil nih. Sarang tawon memberanikan diri nih. Dedek ke saung jung situ duduk di saung. Iya ada anak kecil di bawah tuh. Takutnya diserang. Ke bawah ke bawah. Tuh ke saung dulu Jo. Iya si kancil di bawah itu, aduh takutnya itu lagi. Ini di dalam pohon ini nih, pohon bekas pohon paku ini sobku. Pakai golok, saya pakai golok coba. Golok sob. Mulai kelihatan sarangnya sob. Mulai kelihatan sarangnya sob. Mulai kelihatan sarangnya nih. Mudah-mudahan ada madunya nih sob. Kurang. Ini madunya sob. Saya ambil sob ya tuh.
dirobek ke bawah, dirobek. Suaranya mendengung sob. Panjang sob, panjang ke bawah sob. Tuh. Panjang, panjang. Masih ada di sebelah. Susah nih. Panjang. Suaranya. Ini sarangnya sob. Tuh. Makan madu sob. Udah tua. Udah sedikit madunya. Enggak. Cil, mau enggak nih? Tuh, madunya tuh. Nah, yang ini nih punya up. Manis enggak? Manis. Ya, iya dong. Lagi enggak? Udah tua ini sedikit madunya. Ini pegang. Tuh si kancing makan madu. Ini tuh. Ini airnya tuh. Emang tahunnya ininya mau dibawa? Bawa? Nggak usah. Makan aja. Oke, sekian dan terima kasih. Sampai jumpa.